Tema keluarga besar si göna fa'ohugö dödö ba nahia andre, sambua Efraim ba keluarga fefu. Talifusö Hema, ira ama ira ina. Ira talifusö fefu si so ba nahia andre. So khöda tasuno Lowalangi ba tanö saohagölö-Nia, börö wa'ahakhö dödö-Nia khöda, börö wa'omasi-Nia khöda, tola orulu ita ba nahia andre, si fao ba wa'abu dödö. So khöda wa ba sampai ke bawah ya, merupakan keluarga besar SMK Desa Tamadaya, beda ba nahia andre. Fao ndra'aga ba wa'abu dödö si göna ba keluarga andre. So khöda sibai, ba tola fao ndra'aga ba nahia andre, khöda satuama, khöda talifusöma fefu. Bahwa ma'ingat zatuama, Bapak Ama Efraim andre, sangat berjasa ia ba Kecamatan Amadaya khususnya, dan terutama pada SMK Negeri 1 Amadaya. Tola sumido SMK Negeri 1 Amadaya börö perjuangan Bapak Hugo Hasan Nur, masa ia sebagai Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Nias. Dan termasuk berjasa ia ba pribadi masa besar. Tola möi ndra'aga fagawe börö jasa Bapak Hugo Hasan Nur. Da'ö ma'akui. Börö da'ö khöda satuama ba nahia andre, möi ndra'aga ba nahia andre si fao fa'abu dödö. Lö somuso dödö satuama ndra talifusöma ba nahia andre. Ba masampai khö ine so si tobali fahasara dödöma, si tobali ma dania ba zi bongi mate wadu, istri, si amaedola si sara dödö. Möi mifaigi ia ba nilainia, mifaigi ia börö wa'asara dödöma moroi ba keluarga besar SMK Negeri 1 Amadaya. Hulö si manö zi tola masampaikö, abö töra, owa'i ita fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau, besar, Bapak, dari, Amen.